Kyakabaare! Baitu toreka hoona omuntu ku arikuba naakwenda mbwenu omuntu agira okukutwara agira okukutsiiba noomutsiibya aha eizooba ryona. Omuntu agira okukweta agira okusiiba aha. Manya hati nyenzire nyenzire ngu nkutware aho oku niiwe nkutware oku niiwe oreebe ahu turikuba nituza ahabw'okugira ngu nondeetiza gye. Nooreeba omwana ogu ogu omwana ogu owaatwaire muhara wangye Kanshara ogu ku yaamutwaire mbwenu nikwo kumpeereza akantu akaza okutwara n'okugira ngu mbwenu okeegyesa gye omwana wangye yaagira oburyo yaashwerwa gye. Nkamwegyesa gye, nkamutureyininga. Yebare, yebare, yebare kugyezaho. Ego. Ija tureebe. Etegiye n'enjura. Omuntu mbwenu agyenda nahika eshaaha zingahi? Ka waaba hano ka wahamba. Baitu hati ogwo toborekire kwigura hoona bwe nkabanza nkashutamamu. Obu orikufa kugurikira emotoka okenda ngu otaahemu. Yokuba oyireire mbaasa eshutami. Baitu kandi hati hati egaari ka mbaire ninteeka enkoni yangye aha ibega. Hati kandi hati egiyo niinyija kuteekaho nte enkoni yangye aha ibega imwe Ruhanga. Nyowe ka ntarikugyenda ntateire enkoni aha ibega. Nimbura oku ndaate enkoni aha ibega emotoka egi ningambira omwana ogu naagigarurayo. Tindikubura kuteeka enkoni yangye aha ibega. Ekyo kyo mbwenu naabuya. Aha nooshusha oti neezaho. Rigayo. Mbwenu ebyo byona twagyenda. Ndeebetsa mwana we. Mbwenu hati ndeebetsa. Ari aha ashemereirwe amaino nigamushaga ag'engo. Akamwenyo weena akamwijwire aha maisho ni nk'empene. Ari nk'empoyo erikwemya erikaata. Mbwenu hati okushutama omu maisho n'enki? Emotoka egi n'eyaawe? Obuuze kugishutama omu maisho. Hati abarikura hati obu turaabe nitugyenda ku oraareebe hariya ogume noohuubira abantu bagire ngu niiwe oguzire emotoka hati niinye ndikukuvuga. Bagire ngu niiwe oguzire emotoka. Oshemereire kushutama aha. Torikumanya ahu oshemereire kushutama? Ruhanga nimureebe. Nawe ari omu maisho ari aha ashutami. Naana nka orareetwa hariya abariho baagira ngu nibo bahaire emotoka egi. Mbwenu imwe Ruhanga. Tukwatsaho gye. Bushi kandi aho ka noshusha oti babaire nibaronda omuguha aha barikoma. Mbwenu kandi aha nibaija nitwija kuhakoma tuta shaaha kandi? Ogu tigwo barikukometsaho aha? Ka noshusha oti ogu nigwo barikukometsa aha omuntu naija kugira ata mbwenu? Ka ntarikumanya. Kasita kurugayo. Mbwenu imwe Ruhanga omuntu naija kureeba naija kureeba obuhana aha. Washutamire? Tugyende. Reeba mwana w'amaino. Beitu nkubuuze, haza ku ndaakubuuze niinyenda ngu ongarukyemu, orategyekireho? Orategyekireho? Kutegyeka bata? Haine ahu oreetsimbireho okatsinga akaruuru okagira oku waategyeka? Hati shi obu waaza kushutama okwo enyima okashutama gye enyima okagyenda oyesherekire enyima nooyeshereka enyima nk'oha iwe? Ori mukama w'eihanga? Ori Museveni? Ori oha iwe? Museveni ka niwe agyenda enyima ka niwe obashereka enyima kwenda ngu aba abaana emyaya otakaija kumureeba akamwihamu amaisho mbwenu hati iwe naiwe noyeshereka enyima ngu atakureeba ha? Kakasa niwe wagira ngu nshutame kunuya Yerera okwo enyima okwo yerera okwo enyima yangye hati oyerere aho abantu nabwo bakureebe bagire ngu emotoka neyawe baitu hati okwo noshutama nkahi okwo hone igura hariya igura hariya oshishore no kukirabatsise ogyende oigure kuriya enyima kuriya enyima ahu barikubiika ebintu okwo omu kashengye ak'enyima okwo. Aba ari ewaaza. Ohuriire? Reeba aigure kuri enyima omu kashengye ak'enyima. Shana nkwereke ahu oraaze. Bamba ibamba ibamba. Oriyo nooza kuza aho. Nooza aho naiwe nooshutama. Reka mbwenu reka nkwereke ahu oraaze. Reka nkwereke akashengye aku oraazemu. Aha ku orikuhareeba oraba bakahakorera iwe. Reka nkwereke akashengye aku oraazemu. Oishika ako akatarikwigura. Nooshusha oti nibakakwatiraho aha oba nibakakwatiraho nkaha aho bakahashaka karigayo. Iguraho kaizire kaija aha kaija kurura rwigura tahamu gira otahemu manya kandi hati nokanondeeba bukanoreeba bureeba tahamu gira oti otahemu reeba noshutama aho tahamu juba oti aha Tinkuhikayo. Mbana naija kuhikayo gira oti manya ahu niinyenda ngu nkutware kuriya kutwara ahu ndikutwara ningana bakutsige. Otyo taaha mugye gira oti otaaheyo kuriya gira oti omuntu okuteekaho oti oyererayo kuriya kandi hati manya noyerera kuriya ka hatarimu abandi abu orikwenda kutwara nabo hati oyangiire ki? Omuntu otagwerize ahandi. Kuriya ha ha Kuriya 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 niwe niwe orikwetwara nka mukama w'eihanga ori ota ori ota yerera okwo niho oshemereire kuza okwo aha eshaaha ebyo titwaza kugyenda haza nyaburaho niiza iwe iwe nyaburaho nabwo hoona otakagira otakagira ngu wataaha omwawe ninga wagura enju wataahamu otakaija kweshegyereramu niinyija kuguma ninteera byiina noguma Hariyo ekyoya manya. Hariyo ekyoya. Ekyoya shi obutoosha okaba wataaha oine enziro obwo n'obutooga. Kuri nooyega enziro yaitu ote ekashiire kurugamu. Tihariyo ah'okureebera. Ah'okureebera beitu aha naho noona ngu nze kufumuraho ngu ninteeka ekiina ngu oreebereho. Ere gumayo okwo. Bushika hanu hati obu obuhanga nabwo bwatsiga. Reeba ebintu byawe ere ebirikusha nk'ebirwanisa. Teeka okwo. Wampurira? Gumayo okwo, gumayo okwo hati reka nje nkitsimburaho. Mbwenu naaza kugigurutsa ebyo kishaija. Ndakaija oraaba oku eragurukya ngamba manya ninza kugi ninza kugikwata ninza kugikwataho obukwataho esha ebyo twaza kugyenda taata ndakaija oreebe hati shi reero ha ke ketara tetsimbura shi bishate hariyo ka nituba nitutabura hati kandi egyo reero notaburira nkahi Kaatakureeba Yehova kutaburira imwe Ruhanga. Hati shi reero kandi omuntu nookimutaka hi? Kaatarikureeba akaina, ka noosha ngu nookimutta, ka noosha ngu nookimutta omu kaina? Mbwenu kantarikureeba akaina imwe Ruhanga hati reero ninkimutaka hi?